Jumapili lyo mwaelio asumutinyukane umwaka wa 2023 kirabonongo kwaligania igase studio ndakumanyia alimake na koroseiri asumo basolero Chinsa Isano na Ibere ase enchira yobwenge ase balimo gotobwate gwetera senchira yemitandao no gotonyora buna Ndizi TV News Digital na baiga sensemo ya YouTube no togotoka buna Ndizi TV News asenseme yo ya YouTube na ende na bogo tweet at Ndizi TV News kwera nande bono asegeke kiribosyo egeran kumanyenga naralia ya na kwaleganirie asenchira yobwenge litukeli lya Jumapili. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita toya chake korwase kaunti ya Nyamira ensemo ya Ikonge abwase chimbero chia a half marathon chia korekira sensemeyo abwase abasubati ba bwatraniwe ase chimbere cyo nabayigo abasacha korwase chi county ao asense ya Kenya nyerobono chimbere cyo ekerenga nerigoro yokoralia na korwa obumanyi igoro yenchera torarende na gwetanga korwase oboroire o cancer yorobere gose breast cancer muligitobo mangana majia job mangi naikera se chimbere cyo nagende togotorosolero botyoru asenchira yobo ikeranu kolende ototebiringa omugavana bwe county ya Nyamira Nyalibo naikera na sensemeyo na endenero kwanere igoro yokomenya byake bochenu asabolira abantu bonsi kwebwatirania nogokora amazoezi unenchereye moyo kwerenda kebo chenu tigango totegerere enkwana iyo mugavana bwe county ya Nyamira tukwe na hiyo mutindo ya kufanya tisi tuachi mogondo apaga katoke igotara nyimbo tworaenda mogondo twamanya wasoka mwaka uliopita mulisema zawadi zimeenda nje mingi. Sitaendelea kuenda nje mpaka mkimbie mfanye tizi hata muenda kwao mkule hiyo zawadi ya huko. Tumekubaliana? Kwa sababu uwezi compete kivyako, lazima ucompete with the best. Wale wanashinda ndio mnakimbizana na wao ukuje kuwa mshindi. Mwanchu muligereria gankomanyigwano mulikito job mangi korwase county ya Nyamira agoteba chimbere cyo chia korekanire na kwera bwango iga omusubati Winfrida Moramoseti nere obwire chimbere cyo asokoira libagali tangani asokuminyoka sense ya mochideka 11 ne secondary marongo enena Isano na Ibere ekerabati wasobo imena Caroline Chepkemoi korwase county ya Bomet oyo minyoka sense ya monechi daika 12 Sheila Jebiwot nere no yogatato ekeronera ira ense ya monechi daika 13 asensema ya basacha Leonard Langat korwase county ya Kericho nere umubiwe chimbere cyo cha half marathon cha kolekanira asensema ya Ikonge county ya Nyamira asaminyokere ensemo nechideka Ibere nechisekondi Ibere ekerabwatiwe na Osea Kigen korwase ensemo ya Elgeyo Marakwet oyo mnyokire asense ya monechideka Ibere nechisekondi sato ekerabano Martin Mumo korwase county ya Kajiado nerabo yo gatatu asokumnyoka ense ya monechisekondi Ibere amo ense ya monechideka Ibere amo nechisekondi inye roboturwa senchira yobo ikerano mulikito job mangi korwase county ya Nyamira nagendete gotwariganiria senchira yobo ikerano gotigana na yobo no mwanchu muligereria ekiombe ya community based organizations nigobono keirire amaigerio abo asichinsemo cha North Rift ose North Eastern asokoira amaigerio gochia sabasubati au batamanyeti korobelio roiboro korengana n'abateneri bekombe kyo nigo batebire bachiete na gutumeka chingamia asogo ikia chinjere cyo kotanga oroiboro goikase binyoro bire atambe ase chigari chitanyarko bachigoika
kubatikana no roboti rwa Kenya Bureau of Statistics omwaka bw'ekiri 2022 nigorokoro kyabuna county ya Marsabit, West Pokot, Tana River, Samburu, Isiolo na Boigo Siaya abasubati abange nigo batamanyeti igoro yokoroberia na kubanga oroiboro abayigomba manyeti cinchera barake kiriboti ekeroba kounererigwa oboene bwabo was gender based violence nonye bagendete gwikirania moroberio yo mwanchu murigereria nige bitango biro ebinge mono asebono baene kiria basubati abange bachakire konyora obosemia na igo emiremo ya chakire kuororoba. Lakini saa hii tumejua tutaenda kuwafundisha. Mwanchu murigereria egeikaro gati ya baiboli abanasiasa aborokia mone committee eliarosiwa kurigereria igoro yebirango by'abachenu ase skuru y'abanyaruka ya Mukumu litkurigoro nigo yaerete asenchera etabwenerati kubwatikana no gutaiwana na korwase ebikundi ebyo korengana na barabo nigo baganetie ndagereria erase skuru ejo yatebekanete kubaita abantu bane batatu aborokiwa amono yo muyoro mworokia inyare ko bakegwiterwa abebuli abo nigo baganetie bayitere barabo abayene kurende korengana no regional county commissioner Bwensemeyo asaganetie ndagereyo ne chegwiterwa ne committee ya disposal natali abaiboli osabana siasa Bwensemeyo tiango toiwe chinkwana gati ya baiboli abana siasa mono regional county commissioner Chinsa mecho chia Kakamega. Tunafuata njia. Chinyomba cy'uburalia nigo cyaburiwe kwenekia oburendi bw'abakora mirimo eliukinia obokoreri okwaneme ya Nairobi magega yo gochoroka bumurayi gosomo president w'ikyombe kya Editors Guild Subeida Kananu nigo bono aburire chinyomba cy'uburalia n'abaliki bonsi kubwaterana bunenchere ya moyo gukinia ebyegwa byabaliki bali bakorwanse gosaba okora mirimo ase chinsemo ao korengana na barabo nigo batebire abaliki nigo bagwetera amangana makongu kibarase mirimo yabo kurende buna choretwe na koirali bagali obo president asekyombe kya Editors Guild na chiekwenekia buna baliki bonsi banyorire oboene bwabo ekena kyekerangariri kya Subeida Kananu amonensemo ya bali bachoretwe litkurigoro eliogo chia gutenera baliki asense ya Kenya. Technology is a huge disruptor and therefore looking at new trends in radio. Mwanchu murigereria korwase birubo by'ekigosori nigo tugukwanira igoro ya chapa dimba ne kyombe gya Safaricom maega ye keminane kyo korateneni wa asegeka ase emyaka 3 bono kubwatekana no gwateka kubinyenye bya COVID-19 asense ya Kenya nigo bono chapa dimba na ende ya iranire ase ense ya Kenya yenige minete buna abasae gusaba kienkoyo chakire myaka 19 go chance mbache kwerikia bunencheremo yo kworokia ebyegwa byabo elyo bachikonyara koba bagochorwa na gochewakira enkoyo chinsemo ao asense ya Kenya gokwana alitskurigoro omo CEO we company ya Safaricom Peter Ndewa na negative na babwato kirange shilingi milioni 100 ejechira chegosiro morobelyo yo ochapa dimba na Safaricom binenchereye mo yo kuchakoligereria na gokinie byegwa byabasaye so that to relieve pressure kwa hizi viwanja ambazo tuko nazo. Mwanchu murigereria na rayu asebono kurende amange chikoraga Chinsa 10 emaragoba yabono ningira nenchi ukomanya yo amana yanda mange asenchira yo wenge asibali mogendete gotobwate gwetera asenchira ye mitandao no tolebuna Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook
nabo igo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende nabo tweet at Ndizi TV News. Ninkoroseria mangu mwanchu muligereria gati yabo aliagendete okoreka ase county ya Kisii, county ya Nyamira, chimbero cha Hub Marathon amone chinde chinyinge boigo nicho kumanyanga nkayumura ibwense Dr. William Ruto asangana ba Kristo litikulia rero na boigo korwa sababu bwazimio lo moja one Kenya na barabuo nkaibarenge ase litikulia rero gobano tobese gusukana nyangake ekiagera mange tokumera na Chinsa 10 aigase mesa ya Amayia. Oliona kia kwa yanyoronsi wetera senchera ye mitandao nigakoro kwa Joshua Auta na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita tuaro buligereria burubia.